Oddio Oddio No Vabbè G No Oh no Non so, no G Oh No Dai Meno male Ah Vabbè Vabbè Hai Vabbè A few moments later Che vendetta Sì Vabbè Mi fate ritirare sto montando l'automizzatore No piano Vai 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 addosso Adosso Non posso muoverlo Che palle Ragazzi riprendiamoci Ma è bene Purtro L'ho già detto eh L'ho detto L'ho detto Ok Ho fatto tutto da solo Si è morta la resistenza? Eh? Si è morta la resistenza? Uh bello questa Grazie Ma è Una fase Si è morta la resistenza? Fatto No A me A me A me A me A me A me No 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 Ok Ho fatto bene Scusa cosa fa Ok Nel male era un pò Guarda dove vai Guarda dove vai Corri vado Corri vado Grande vario No non sapevo chi chi Non so se non sei previne Oh ioi vi starò mortina da tutte le parti bellina anche questa Cristina Cristina nooo non ci credo siete ciò che mi impedisce dai Patio buono buono ciao dato l'acquisto c'è te amore del tacco che ti amo io no stai quando ho fatto a seguire il suo marcio ho fatto una marcia si invece no a papà al cuore mi sembra direi spaccato a pensieri smarata maria per ci sono sostanzialmente la mia vita no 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 il gioco cross anzitino anzitino lo so ragazzi noi li odio che ti riso a cazzo lui orco 2 e che mi sa anche partire come ho detto mi cazzo la parola sono accanto ma è che fa la macchina di tue storie quella gustola nono gustola ma da e luca giro io devo girarmi a lui a c g suz g anche cavolo un bel giro il giocamente Guarda qua via Giormati Borislava che gol ho detto si è vinto dai zitto però quando volevo riprendere di recalculator vai recalculator